Ladies and gentlemen, okay, yeah. Ladies and gentlemen, hi. Igama lam ndingubhutlu, ndingunolali weGunqayi. Yo. Amathole District Municipality. I don't know what in the name of the Lord is going on at Amathole. I don't even have the energy to start narrating or breaking down what exactly is happening at Amathole District Municipality. Let me first just say it is a municipality that has been known to be dysfunctional for the past, I don't know how long, forever. Because I left East London around 2015. And at that time, it was very bad. Things were bad. That was 2015. And now it's 2025. That is 10 years later. And people are still complaining about Amathole. This time around, people are complaining about their salaries. There's a lot that is going wrong at Amathole. And we're going to have to break it down because people have complained to me. People have blown a whistle and they're hoping that the story of Amathole gets told and maybe something will be done. Now, I've done an extensive research trying to get to the bottom of the issue at Amathole. I can say between me and you that a lot is going wrong and there is no zvozonke, there is no medication that fixes it all. Kulendo yasemathole. Some people don't know where this municipality is. It's a district municipality in the Eastern Cape. It consists of Pedi, Ngqushwa municipality. It's got Raymond Mhlaba, that is the one in Beaufort, Fort Beaufort, Case Kamahuk, I think. It's got Amahlati, the starter rhyme one, and Cathcart. It's got Mnguma, that is Butterworth and Zendane. It's got Mbashe, that is Dutywa and Willowvale. That is Amahlati District Municipality. I'm not going to get to the problems that are happening at Amahlati, but I wish to perhaps break it down with you. What is likely to be happening? The information that I have, remember I was a teacher, or I am a teacher. Now, problems start at Amathole. When do these problems ziqala nini ezingxaki zase-Amathole? Let me first make a distinction between who runs the municipality. Should we start there? Let's maybe start with breaking down and unpacking the, can I say, structure of the municipality. Who runs umasipala? There is a political office. There is an administrative office. The political office is your mayors, executive mayor, chief whip, speaker. The administrative office is the municipal manager, the directors, and the likes. Now, here at Amathole, I'm going to name names and I'm going to make it clear where the root of the problem is. Right? Now, at the moment, umasipala, I'm going to say administration, right? And this side, I'm going to say political. So there's a political office and there's an administrative office. Political office is led by executive mayor, chief whip, speaker,
Let me name the two. Let me say two administration. The most powerful in the political office is executive mayor and the chief whip. Then administratively, there's the municipal, let me just say there's the municipal manager, and there is the director of corporate services, right? Now siku 2025 ngoku asithi eka 2025 administration nalapha sithi i-political office ka 2025 kubani umeya at the moment at kubani umeya waseNantsikeni wase Amathole at the moment, kubani chief whip wase Amathole. I will Google them for you. Then who is the current, this is the ones I'm interested in, because ingxaki ikwi-administration as we speak, and I'm going to break it down. But how is this an administrative problem? Maybe you don't know the difference between the two. A political office has a mandate. Political office has a mandate to ensure that services ziyafika ebantwini. So political office or mayor nobani, they account to the masses, benza sure office service delivery. Then the political office, because abafundanga ngabantu nje ababevote, you understand? Then these ones hire the administrative office. They ensure that whatever they're promising people izakwenzeka by the people that get hired, that have the education, the experience, the skill to implement the policies ukwenza izinto zenzeke so that inkonzo zifike ebantwini. Now, at the moment, administratively sikhokhelwe nguDr. Bhekisisa Mthembu, right? Mthembu. And at corporate services, we have Dr. Vuyo Dlelaphansi. There is a reason why I'm saying the names of these people, and the intention between me and you is not to diss anyone. I'm not seeking to diss anyone, and I'm not dissing anyone at all. Now, I want to check ADM. Yabona ba andimazi kwa umeya wakula masipala. La tata. Umeya at the moment kuthiwa ngo-Anel Ntsangweni ngubani? Ntsangani. Then uchief whip ngulosisi oyikwayo Nanzi Rhulash. Siyabazi ke aba bayabulala aba be-political office. So we're not going to open files zabo because this particular situation is about an administrative problem that we're going to break down. We have files zabo. Siyayazi babatya njani. We know there are things. We know they are not clean. But today, we're not going to focus on that. Remember, siku 2025. And iqale nini i-term ye-political office? Iqale bekuvotwa ngo-2022, no. Was it 2022? Ayinamsebenzi. Let's not include that. So, njengoba kukho le ngxokolo nje eyaMathole, ngubani osengxakini? Abantu xa beqhankqalaza baqhankqalazela bani? Nanku. Nantsi ibhosi yaseYamathole, uDr. Mthembu. So, abantu njengoba bekhala nje bakhala ngoDr. Mthembu, nguye ongababhataliyo, nguye owa imali zabo zentonto. Right? And uDr. Mthembu phansi kwakhe kukhona uDr. Vuyo Dlelaphansi. That is making sure uba umasipala uyarana and all those things. Now,
there is something very crucial that we need. Let me sit down. Yaqonda bana ku-2025 ngoku ne. It's very important that we highlight into yokokubana uDr Mthembu ufike nini eAmathole. Kuthiwa uDr Mthembu ufike ngo-2020, masithi une-2 years elapha eAmathole. Then uDr Dlela Phansi ufike nini? Ufike 6 or 8 months ago. That is not an excuse to me. Anaxesha laloo nto uba ufike nini. Umbuzo okanye my only interest is kutheni abantu beqhutywa olu hlobo. Yeyantoni nale ngxokolo madoda? Abantu ke bazazithethelela bathethile, bayakhala nge-salaries, bayakhala nge-back pays, bayakhala ngeento ezininzi. Now, my job is to get to the root of the problem of the Amathole District Municipality. I'm going to surprise you and I'm going to remove this administration. Zamsusa uDr Dlela Phansi, zamsusa uDr the MM uDr Mthembu aba basandufika before bona from 2018 to 2022 who was in charge? Who was there? Apha it was Dr. okanye Mr. Masivele andimazi noma uDr noma nguMr. Masithi bingumnyimba uboss apha from 2018 to 2022. Then apha corporate services and sakhumbula, let's focus on the MMs because ngabo aba babethwa ngamatye ngabantu kukhalwa ngo-MM all the time. Do you remember between 2018 and 2022 how many strikes were there at Amathole? I can show you. Yokana nawuzubona Amathole District Municipality strikes. 2023. Yima 2023 lixesha likaMthembu kaloku. Nantsi uSamo ukhala ngo-2023. Nansi another order declaring strike. Nansi ka-2022. There's a lot you can Google for yourself, but I want to get to the root of the problem. Allegedly, kuthiwa aba bakhoyo impukane eziluhlaza ke zithi aba bakhoyo bafike after this MM. Now, what did this MM do? Iqale apha ingxokolo. Nango yena ucatshukelwe kakhulu. Ndiza kumamelisa ii-voice notes ezithile. In fact, let's listen to it while I'm catching my breath. I want to make you listen to this voice note. Remember what we're doing here. We are getting to the root of the problem. Kudala kwathiwa umasipala waseAmathole is rogue, ndondondondoni, but ingxaki isuka phi? Let me make you listen to this voice note that I received today. Mandinibulise. Umlomo kaMnyimba wathetha into uMnyimba isaqhubeka. Ndikhumbula amazwi wayesithi ufuna i-ambulance isithuthele eSt Dominic. And it's really happening. It's really happening lo masipala. Inoba washiya into uMnyimba. Okay, that is the language, that is the street language ke. Yilaa nto ithetha lolu lwimi laselokishini lokubana ukubona abantu xa bethetha besele iCastle Milk Stout. What I want to get to, there was a problem during the tenure of uDr Mnyimba. Right? Asizuyihoya political officer ubuya ngayo. There was a problem during uMnyimba. Yes? Abasebenzi bebeqhankqalaza qithi. So ingxaki ibikhona. Ingxaki ibiyintoni? They say uMnyimba ufikile wafika umasipala ebankrupt. That is between 2018 and 2022. uMnyimba uxelelwe, remember uADM okanye every municipality reports to COGTA,
corporate governance and traditional affairs. And there is, I don't know what SALGA is, but bonke ba-regulator okanye they report to SALGA, but imali, then there's treasury oza nemali to ofanda bamaspala, but nansi accountabilities between these two, these three. ADM imali uyithatha apha through aba, ngathi treasury unika lo imali, then azofumana. Do you understand the dynamics, nibadala? Now, between me and you, I want to get to the understanding yokubana xa ndisithi umnyimba ufike umasipala bankrupt, right? Ufike umasipala bankrupt, kuthiwa ke umnyimba into ayenzileyo uye wahamba wayothi hayi Khokda, SALGA, akho mali kulo masipala nithi mandithini, akho mali apha. Kodwa yintoni ingxaki? Wathi umnyimba ingxaki lo masipala exhauste ii-reserves, akho kwamali, isentsho imali ityiwe iphelile, and nithi mandithini mna. Kutsho umnyimba kwiibhosses zakhe umnyimba apho isuka khona imali kamasipala. Yeyi, ibe nzima le nto. Kuhanjwe kujongwe the root of the problem. Xa kufunyaniswa ubana previous administration, that is now the administration of, is it 2013 to 2018? The administration of 2013 to 2018 made a mess of the municipality. Laa nto ithi ityiwe imali ngo-2013 to 2018. Right? We're gonna get to ityiwe njani imali, kwenzeke ntoni lena yenze ubana kwa-exhaustwa ii-reserves zikamasipala between 2013 and 2018. We're gonna get to that. Now, lo ungumnyimba ufika kungekho mali emasipaleni. Afike athi madoda nithi mandithini, akho mali apha. Isogqiba ke ngoku ooSALGA bathi hayi kaloku xa ngekho mali nenze ntoni rongo, hamba uclaim imali back lena ityiweyo kwenziwe ezo administrative. Let's go to 2013 and between 2013 and 2018. Let's understand ukubana yintoni le yenzeke rongo ngela xesha lika-2013 and 2018 yenziwe ngubani. Now sihamba ke ngoku siku-2013. The municipal manager at the time is Chris Magwangqana. That is the MM at the time. Now, MM was here aware ubana uyamosha. I don't know. Umoshe njani? Let me break it down. Part of the report that I saw that comes from the Lenyova Dam yonke ithi between 2013 and 2018 ityiwe imali. This is how indlela nazi ke indlela ityiwe ngayo le mali. Number one, kuqeshiwe hayi nje kancinci. Xa ndisithi kuqeshiwe, wena ke ujonge into yokubana hayi it's good, employment i-good. Kuthiwa uChris ngumntu onentliziyo enkulu, uChris Magwangqana ufana noDr Shasha entsika yethu. Wayenza laa nto ngexesha lakhe uDr Shasha, waqesha kwamntu. Sentsho wenza laa nto kuthiwa i-job creation, waqesha uhalala. Now intsika yethu wafumanisa ubana hayi mani imali kamasipala akho nto yenzekayo apha, kubhatalwa abantu baqeshiweyo. Ingulo omnye uqeshelwe uphatha ikomityi, omnye uqeshelwe uphatha itreyi. Do you understand? Let's go back to ADM, Amathole District Municipality. Kuthiwa hayi uqeshile hayi nje kancinci uChris Magwangqana. Ndithi hayi sanophosisi, kuthiwa uqeshile. Into eyenzekileyo apha ngale period, ebekwazi ukubana kuqeshwe imanage, right? Phofu kukhona i-senior manager, right? Kuqeshwe i-assistant manager edepartmentini eyi-1, kuqeshwe i-clerk, kuqeshwe
i-office administrator. Uyabona uba into eyi-1 le, administrator. Kuqeshwe i-office assistant. Kuqeshwe i-intern. I-interns, I'm speaking in quantities. Uyakwazi uqeshwe 2, uqeshwe 2. Phofu ungalibali bana u-senior manager une-PA yakhe under u-senior manager. So you will remember the insert ndiyibone ku-YouTube ka-SABC i-explainer the bloated employment, the bloated structure of the ADM. Laa nto ithi kuqeshwe isibaxo ububhanxa. Jonga kaloku uqesha imanager, i-senior manager ine-PA yayo, imanager bene-PA yayo, i-assistant manager. Uyayibona uba bangaphi abantu edepartmentini eyi-1? Kwenziwa ntoni apha ngabantu bangaka edepartmentini eyi-1? Bonke abo bantu funeka babhatalwe ngumasipala. Masiphume ke kwingqesho sithi this is another thing that happened in the tenure of Utata Chris Magwangqana. Lo masipala uye I don't know the terminology that is being used, but it got upgraded from being a normal district municipality as a yavele yenziwa into engathi yi-metro. Laa nto bana mhlawumbi let's say ukwi-level ethile, I don't know what they called, level 4, wavele yenziwa level 6. Let me not use level, uzaba confused. Laa nto bana umasipala ke, lo masipala ubhatala ngolu hlobo, ne? Ebekade u-level 7 walo masipala, sentsho u-level 7 walo masipala ubekade eyi 13,800, umntu pay 13,800. But now the municipality got upgraded, right? The same level 7. Now a person earns 17,900 kodwa uku same level. It means umasipala i-levels uthe xhaxhe. So i-salaries zabantu zaqalisa ukwenyuka. Now it has been found that laa nto yenziwa ngo-2013 yenziwa rongo because i-revenue kamasipala ayilingani nale nto umasipala athi yiyo. That means then from treasury, from these guys that I previously mentioned, Salga, Treasury, Cocta, imali ezawusuka apha ize kumasipala is gonna be leya yaqala. That means xa abantu bepeyiswa olu hlobo, umasipala urana at a significant loss. So kuthiwa ke into eyenzekileyo ngeli xesha bendithe yokuqala ingxaki ye-employment. Eyesibini yile yo-upgrade kwamasipala abe yinto angayiyongo. Because imali ibikhona at the time. Yatyiwa ke imali, kwaqeshwa ububhanxa, kwapeyiswa abantu imali ezibhanxekileyo. Then that is number 1. Number 2, let me get to, ngenxa space, let me get to break down. This is number 3. There was into, ndiyayikhumbula ke le, I think isosi yam called it essential ntontoni. Laa nto yokokubana umasipala masunazi imoto, but imoto mhlawumbi zinqongophela zikho ninzi kakhulu. Kuthiwe jongani, wena uyi-essential worker udingekayo apha emsebenzini, asizukunika moto yamsebenzi, hambozithengela imoto okanye claima ngemoto, hamba ngemoto yakho, thina siza kubhatalela u-70%. So u-70% of your car installment as umasipala. So what happened? Abantu bebethenga i-Audi Q5. Umntu i-installment yakhe ithi mhlawumbi 16,000. Uyayazi kule 16,000 ukubana i-12,000 ibhatalwa ngumasipala, which makes yena esalarini yakhe abhatale i-4,000 per month. Uyabona ubana umasipala ubhatala i-12,000, yena ushiyeke nobhatala i-4,000. Kulo mankunxa wemoto enkulu, RS something, imoto eduru, imoto enkulu, umasipala ubhatala this amount, yena ubhatala this amount, phofu kusezawuklinywa nepetrol. That's one of the things eziye zayingxaki. Kuthiwa ke yenziwe rongo laa nto, wonke umntu ebeclaima sithi hayi nam ndiyayifuna essential, nam ndiyayifuna mntakaba uBenz. So wonke umntu bezithengela imoto ezinkulu phaya amathole. Sihambe ke siye kunumber 4. Number 4 kumentionwe i-overtime.
Yes? I-overtime, i-overtime niyayazi. Kuthiwa ke apha eMathole, abantu bebeclaima i-overtime ibe ngoo-100,000, ibe ngoo-50,000, ibe ngoo-80,000, kodwa umntu upeya i-33,000. Umntu azibone seyipeya i-102,000 every month because kwenzeke laa nto kuthiwa nguvula zibhuqe kuloo masipala. Now, who is to blame for that? Who is to blame for that? Ndiyafuna umblame utata uChris Magwangqana. But there is something that me and you don't know, okanye we not mhlambe singangayi-understand into yokokubana yonke le Nyuva Dam yenzekayo, there is people behind it. And mandisuse aba babini because bebengekafiki apha. Ndiyafuna ukuthi mna they might have something to do with all these wrongs that are happening at the municipality. They in some way cashing in, but that is an allegation and ends one dim. It's not a fact. I cannot prove it. That ABBA have everything to do with this. But now let's go back to the actual problem. So, kuthiwa le ngxaki yaseMathole iqale ngo-2013. I just put here 4 problems. I think there's more. Now, ndinixelele ke isuka phi ingxaki ne? Masuke ke ngoku sibuyele back to reality. Amke uChris Magwangqana ne ngo-2018. Now masithi ke from 2018 to 2023 or 2022, 2023 angene uMnyimba ngo-2018. uMnyimba afike athi madoda nithi ndizamthini mina lo masipala ungenamali. Kuthiwa hayi nantsiya into yenziwe wrong. Kwanje kuyiwe court, kusuwane ecourt, kuliwe ke kuphume iverdict ecourt ethi fix this. I-court order ize ngexesha likaMnyimba. I-court order ethi fix le Nyuva Dam ninzi leyo. Right? I-court order ibizwa ntoni amadoda? Makana order. This particular order, kuthiwa le order lena i-instructor the municipality to fix itself because awunamali umasipala. Makabuyisele yonke la Nyuva Dam yokonyusela abantu, makabuyisele bonke abantu bebenyusele wabenza umuntu asuke kwi-clerk ayoba imanager, makabuyisele abantu ezikhundleni zabo. Now isogqiba abuyisa imali le kamasipala bebeyityile ngela xesha. Zonke izinto bebezenza, yonke laa nto funeka ibuyiselwe umasipala back to normal. Now of course ingxaki izaba khona because ungavuma wena uthenge iBenz, uthenge indlu eBeacon Bay, kuthiwe hayi hamba buyele eMalinda, yiya kulaa ndlu yakho yesubsidy karhulumente. Wena uthenge imansion eBeacon Bay, kuthiwe buyela kulaa ndlu yakho ye-600,000 okanye buyele esokho ezifletini. That is the reality of things that are happening. So during ixesha likatata uMnyimba kuliwe kwabe kukho le order. Le order lena needs to be enforced, but there is a major stumbling block. Laa nto kuthiwa yi-labor unions. Labor unions ngabathetheleli babasebenzi. They fight. Now, what I'm gathering between me and you with this municipality is that the labor unions are very powerful. The labor unions are running this municipality together with the management. The management looks like it's bowing to the labor unions. And the labor unions are so powerful here and they are running this municipality. Of course, municipality iqeshe abantu and i-labor unions zilwela abantu. However, when things were done wrong, they need to be corrected. That's just the reality. Izinto bezenziwe rongo bekufanele ubana ziyalungiswa. Kutheni ke zingalungiswa? Iyalwa i-labor unions once uMnyimba azame ukulungisa kuvele kutoyitoyo.
That's where we see, that's the root of the dysfunction that is happening at Amatole District Municipality. This Makhanda order is the one that instructs the municipality to fix everything. But because there's this accounting officer, yonke into ilele kuye, everything that goes wrong emunicipality, yonke le order ifike ngexesha lakhe funeka alungise yonke le nyuvadem yenzekayo. And ke ngoku uyajikelwa ngabantu, abantu bayastrike. Then what happened? Abantu bastrike, abantu baregroupe, ba-unionize, bathi amandla makaphume umnyimba urongo. Anything that the management says that is not suiting what the interests of the staff, bazawustrike abantu, kungabikho service delivery, masiphume ke apha. Now, reportedly, okanye uDr. Mnyinga okanye Mr. Mnyimba, during 2018 to 2023, he failed. Kangakwazi uba control abantu baseAmathole, bebemstrikela every day. Wahamba yaphela iterm yakhe. So umkile uDr. Mnyimba okanye uMr. Mnyimba, kwangena uDr. Mthembu. I hope you're still with me. That is between 2023 and 2025. Ndiyakhumbula mos uba bendithe una 2 years ese-ofisini. Now at the moment, kuthiwa uDr. Mthembu no-Dr. lo director, they are the current enemies. Udirector ngubani? UDr. Hlengela, uDr. Hleli Phansi, Dlela Phansi, uDr. Dlela Phansi. Now, if you have been paying attention, Dr. Mthembu and Dr. Dlela Phansi are fixing iNyuvadem eyenziwe by administration 10 years ago, from 2015, around 2015, eyayenziwe kula uChris Magwangqana. I'm not going to focus on politicians, noba ndiyaboyika ke bona, but I don't wanna ugxila kubo. Kodwa ke people that are accountable for everything that is going wrong is going to be definitely the administration. So at this stage, abantu baseAmathole bathuka uDr. Mthembu noDr. Dlela Phansi, aba bazi-bosses zaseAmathole as we speak. Hey, ingxaki ikhona ke madoda. Because xa ndisabela mna, abantu abathethelela aba ucommunications waphayana uthi aba bazama ulungisa imess iNyuvadem eyenziwa ngaphambili. And ngoku, now that but they're trying to fix it, they become enemies emehlweni wabasebenzi. We are going to get to what the issues are according to abasebenzi. Of course, it's payments. Of course, it's salary, it's back payments. Another thing that is a key factor that I might have forgotten to mention is that there is a 3-year part of the crisis. There is a 3-year back pay that they demanding abasebenzi. Ubana khange banyusele for the past 3 years. Now, management ithi madoda neyiqaphela phofu into yokubana for the past 10 years benibhatalwa wrong, ikhoti ithi benibhatalwa wrong, and nityala umasipala because nenyuselwe because isalary zenu bezi ridiculous. So asikwazi uphinda sinenyusele benihleli nibhatalwa wrong. We need to fix the problem. Now, what I'm gathering into yokubana eyona nto ilwelwayo apha kulwelwa into yokubana abantu bagcine their salaries, their big cars, their big houses, etc., etc., etc. Would it be fair if umasipala would say saba yonke la mali wayityayo
yonke la mali wayityayo wena sasikubhatala wrong yisapha. Would it be fair? No. Because abasebenzi zange bavuke badecide uba bafuna upay imali ezinkulu ubona. It just happened. Zange badecide bafuna uzipromota. It happened. Be it it's got a political nantsika, be it it's got what, but that is the real mess of this municipality. I did this, or I'm doing this particular insert episode to establish who exactly is it that we must blame. Because clearly, a lot has gone wrong at this municipality. And at this stage, who are we going to blame? Who are we going to blame? Can we blame Dr. Mthembu? Can we blame Dr. Dlela Phansi on a 6 months or 8 months? Dr. Mthembu on 2 years? Can we blame Dr. okanye Mr. Mnyimba, the previous MM? Can we blame uMagwangqana? Because uMagwangqana into imoshakele ngela xesha lakhe. However, he was just bengumuntu onenhliziyo enkulu enhle ecinga unceda abantu yena kanti wawumosha umasipala. Can we single-handedly say he is to blame, he is at fault? Did he come with those decisions all by himself? Maybe we should go to his bosses, uMagwangqana, and we should go to his bosses and say, ngexesha lika Magwangqana, Chris Magwangqana, ngexesha lakhe ngo-2013 to 2018. Let's maybe look at who was the mayor then, who was the chief whip, who was the speaker, who are the political bosses, who was the council there, because it is the council who runs or makes these policies. Yes, it is the council or approver as yonke into ixoxwa kwi-council i-approve. So politically, who was leading this municipality during 2013 to 2018? So that we blame the administration kaMagwangqana and the political office during the tenure of uMagwangqana. It cannot be that uMagwangqana went everything wrong by himself. Bethunyiwe kwa yena. That's how I can break this down, and I would love for you to tell me what you think. We will be engaging with a lot of leaders. Oh, we will be engaging in leaders and get them to enlighten us in Okbana. What went wrong or what is going wrong at Amathole? How are they fixing it? All right, thank you so much. It's a wrap from my side. Hi, Pony. I have just wrapped up this particular episode. 38